ХӀара Ӏодди ву. Ӏодди вайна газа дукха хан яьлла, хьовсур ду вай хӀума хийцаделлий. Андрей. Шуна ма-гарра хӀума хийца ца делла. Хьагуш, ма яхтончуьра араяьлла ши кӀира хан яьлла. Марам ца байталахь. Хадион! Хьов! Вай шу тана вовшах кхетта, шовзткъа шо даьлла-кх, уьстагӀан урс хьаькхи вай! Вай, уьстагӀий хӀун баьхка бу, 40 шо кхаьчна дон? Е, шега, хьо яра де. ХӀун баьлла? ХӀума ца бо, хьайн гӀуллакх де, хӀума ца бо. Эша со накъост ву. Да, диниг дойла. Марша вогӀу, Зураб, Далла везар. ХӀун деш ван, муха деш? ХӀума деш вац. Ойла я, хьан ден-ненан со вовшах кхетта, 40 шо кхаьчна-кх. Муха луьйш ву йо? Кхин а оццул цхьаьна Ӏойла шу. Ма я, и ву я, юьтаг до. А хотя бы цхьа жима стол накрыть дина, чай молуш, марзо а оьцуш, Ӏай вай. Зураб, хӀокху чохь оццул продукт яц, я сан базар юкъал я де а дац. Базархула хьан лела гӀуллакх дац, Грозный молчура караван чохь шайга цхьана меттехь эцалур ю-кх вайшинга. Муха луьйш ву? ХӀаъ. Гатана ахча дац цуьнгахь. Ахча са ду? Та ха, чу са дехар со, Зураб, болу доху, цига вадош. А, тага, дуьхьал саза хьал цо ойла ца йоьчу. Ма, то. Ха, та, та, ма, са де. Баракаллаху фик, ма, беш, я, та. Хьажал, дад, Грозный молчура караван-сарай хӀинца шайн отдельно парковка ю. А, бо, бо. Да. ХӀинца отдельно продукт эцна, цхьаьна гучувер вац, вац? Вац. Анжел мила ю? Хьай хӀокху дасаг варис хьавол хьажа. Аллах, ва, ва, парковка ма хӀу бо. 100 рублей. А вайшин хӀун делла? Цхьа хӀума ца делла. Иттин выигрыш дина-кх вайшин. Дина. Цунах гечка ца до хьан вайн. Супермаркет «Караван» в Грозный Молл открыл для своих клиентов удобную парковку с отдельным входом в магазин. «Караван». Выбирай лучшее. Удобно ду, дуй, да? Давай, чё удобно ду? Вайша вуьйча больнице ватлахь. ХӀунда? Всё-таки мара байтам хилла-кх. Хьан? Хьан гӀуллакх доцург ца дийцича, стиглела.